Iha estimasaun katak pursentu 62 husi labarik sira ne'ebé mate iha Timor-Leste impaktu husi utilizasaun mina-rai hodi te'in. Reprezentante Organizasaun Saúde Mundiál iha Timor-Leste, Arvind Mathur, relata dadus ne'e liuhusi nia diskursu iha serimónia selebrasaun Loron Mundiál Saúde iha Palácio de Cinza, Ministériu Saúde, Caicoli, Dili, kinta semana ne'e. Arvind Mathur hateten, situasaun ne'e sei dezafiu nivel globál atu lideransa sira iha Timor-Leste halo adaptasaun. Let me just take the opportunity to highlight few major challenges at the global level, but which are very relevant to Timor-Leste, as we all need actions for adaptation, mitigation, and certainly policy responses to enhance not only the health system resilience to climate change, but overall for protecting our planet Earth. There is no planet B. It's the only planet that you and I live on. The first one is burning the fossil fuel. This causes air pollution. Excellencies, ladies and gentlemen, this kills globally 13 people every minute due to lung cancer, heart diseases, and strokes. Per available data in Timor-Leste, 95% population in the rural areas primarily use solid fuels for cooking. Air pollution in and around the homes is largely a result of burning of solid fuels, biomass or coal, for cooking. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo hateten, selebrasaun Loron Mundiál Saúde tinan ne'e ho nia tema Ita-nia Planeta, Ita-nia Saúde. Tuir Odete Maria Freitas Belo, selebrasaun Loron Mundiál Saúde iha tinan kotuk ladún la'o di'ak tanba pandemia COVID-19. Tinan-tinan ita selebra. Tinan kotuk ita la selebra ho di'ak tanba ita iha COVID-19. Ne'ebé nafatin ami sura ho tinan kotuk tanba tinan kotuk ami selebra, ami hala'o duni ami-nia lansamentu ba vasinasaun COVID-19 iha 7 de abril 2021. Tanba ami hakarak selebra loron ida-ne'e, entaun lansamentu COVID-19 ami halo kedas iha dia 7 de abril. I ba tinan ida-ne'e haree ba kazu COVID ne'ebé mak tun, ami bele kontrola, atividade vasinasaun kontinua la'o, maske iha munisípiu balun ami presiza fó nafatin, halo nafatin esforsu para bele hadi'a ninia kobertura. Moras dengue kontinua iha, maske nune'e ninia kazu tun, maibé tun ne'e tebetebes. Prontu, haree ba situasaun sira hanesan ne'e, OMS liga kedas ona situasaun mundu nian ho kona-ba planeta ida-ne'e. Iha serimónia selebrasaun Loron Mundiál Saúde ne'e, Ministériu Saúde, OMS no UNICEF halo mós lansamentu ba livru Ambiente Saúde nian. Selebrasaun Loron Mundiál Saúde ne'e hetan partisipasaun husi parseria internasionál sira, reprezentante Sekretáriu Estadu Meiu Ambiente, diretór munisípiu no nasionál sira. Lamberto da Silva, GMN.